أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي وأنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. آمنت بالله صدق الله العظيم. Hamim. Бұл кітап мейірімді, ырайымды Аллахтың тарафтан түшкен. Кітаптың аяттары бардығы açık, айқын баяндалған. Ал араб тіліндегі Құр'ан түшінген қауым үшін. Ал сүйіншілеп құрсан қылушы және қоқытушы. Алардың көбі бұл Құрандан баш тартты. Алар ұғышпайды. Алар айтышты, біздің жүрегімізде бір парда бар. Сен шақырған нәрсеге біз барбайбыз. Жана құлақтарыбыз оор ұқпайды. Сені менен біздің ортамызда хижаб парда бар. Сен өз амалыңды қылған, біз өз амалымызды қылабыз. Пайғамбар айтқан, албетте мен силер сияқты бір инсанмын. Өзгөчөлүгүм Аллах мага вахий жиберген. Аллах жалгыз, анын шериги жок. Ага түз жол карманып баргыла, андан кечирим сурагыла. Жана мушриктерге азап болсын. Жана зекет бербегендерге да азап болсын. Алар ахиретке да ишпейт. Алар ахиретте да инкар кылышат. Албетте иман келтирип жакшы амал кылгандар алар үчүн түбөлүктүү ажыр сооптор бар. Fussilat surесинин башындагы 8 аят. Biz өткөнгү сабактарда Gafir сүрөсүн келип өткөнбүз Рамазан астында. Рамазандан кийинки биринчи сабагыбыз болуп атат. Аллах таалам кабыл кылсын, Аллахым жеңил кылсын. Бул өткөнгү сабак булар бардыгы хавамим. Кур'ан-ы Керимдеги 5-6 сүрө бар, хавамим деп айтылат. Хавамим хам менен башталган сүрөлөр. Алдыңкы Gafir сүрөсү хамим деп башталды. Бул да Fussilat хамим. Андан кийин Шурасдагы хамим. Андан кийин Зухруф хамим. Андан кийин Духан хамим. Андан кийин Жасия хамим. Андан кийин Ахкаф хамим. Мына ушул сүрөлөрдүн бардыгыны хавамим деп айтылат. Хавамим сүрөлөрү хамимден башталган. Бул сүрөлөрдү Араисул Кур'ан деп айтылат. Араисул Кур'ан. Кур'андын жамалы, Кур'андын көркү. Кур'андагы арис, чырайлуу, келин сыяктуу болгон жамалы ушул хавамим деп баяндалган. Мунун ичиндеги фасахаты, балагаты өзгөчө. Ошон үчүн муну хадистерде Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам хавамимул Кур'ан, бул араисул Кур'ан, Кур'андын айрайышы деп айткан. Ошон үчүн бул Аллах субхана тааланын түшүргөн китебинин ичиндеги өзгөчө аяттар, өзгөчө сүрөлөр. Бул сүрөнү Fussilat деп айтылат. Бул сүрөнүн аты Хамим Сажда деп айтылат. Эки аты бар.
Kээ бир китептерде Fussilat деп коет. Kээ бир жерлерде Хамим, Сажда деп айтылат. Fussilat дегенин себеби ушул жерде китабун Fussilat аятуху деп атат. Ошол негизинде Fussilat сүрөсү деп атат. Ачык айкын барлыгын баяндаган деген маанасы бар. Экинчи Хамим, Сажда деп айтылат. Себеби бул жерде ушул эле сүрөнүн 37 аятында Сажда аяты бар. Ошон үчүн муну Сажда деп айтылат. Хамим, Сажда дегени дагы бир Сажда бар бул жакта. Дагы бир Сажда сүрөсү бар. Ошол Саждадан айырма кылып туруп уламалар Хамим, Сажда деп койгон. Ал өзүнчө Сажда сүрө, бул ошодон айырма болуш үчүн муну Хамим, Сажда деп айтылат. Түшүнүңөрбү? Бул сүрөнүн аталышлыгы. Бул сүрө дагы Мекке доорунда түшкөн. Ошол алдыңкы сүрөдөн кийин Муъмин, Гафир сүрөсүнөн кийин эле түшкөн 61 орунда турган түшкөн Мекке доорундагы алгачкы сүрөлөрдүн бирөөсү. Жалпы бул Fussilat сүрөсү 54 аяттан турат. Мекке доорундагы сүрөлөрдү билесиңер, бардыгы тавхид, рисалат, ахирет көбүрөөк басым жасайт. Бул сүрөнүн түшүшүнүн себептери да бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ахли Курайшти дават кылып, алар динге чакырып, иманга чакырган учурларда Курайш эли Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга ар түрлүү тоскоолдуктар көрсөткөн. Ар түрлүү шылтоолор айткан. Ошонун бирөөсү Пайгамбарыбызды сахир деген, сыйкырчы деген, бул жинди болуп калыптыр деген, шаир бул акын деген аркылуу сөздөр менен Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламга ишенбестик көрсөтүшкөн. Ошол учурда Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям бир күн Кабанын астында отурса, ахли Курайштин элдери баары топтолуп алып машвара кылышат. Араңардан ким бар сыйкырды жакшы билген, чечен, ырдыда билген, эң мыктыңар туруп барып пайгамбарга сүйлөшкүлө деген. Себеби буну сыйкырчы деп атабыз, башка деп атабыз. Бардыгыны бир адам билген адам барбы? Ошол бир адам барсын дагы ушул пайгамбар менен сүйлөшүп, аны мат кылсын, аны жеңип келсин, анан биз тынч жашайлык деп таказа коюшат. Таказа койгондо араларынан Утба ибн Рабиа деген бир адам болот, кафир. Мына ушуну тандашат. Бул баарын билген, сыйкырды билген, шерди билген, каханатты билген адам болот. Ушул баардыгын түшүнөт, акыл эстүү, парасаттуу, ушул барып пайгамбар менен сүйлөшсүн деп ошолор машвара кылып чечишет. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ошол Кабанын астында отурган болот. Келгенден кийин сөзүн башында айтат: сен жакшыбы же сенин атаң жакшыбы дейт. Менин атасы Абдулла. Пайгамбар унчукпайт. Сен жакшыбы, сенин чоң атаң жакшыбы дейт. Абдул-Муталиб. Пайгамбар унчукпайт. Дагы башка суроолорду коет. Пайгамбар унчукпайт. Анан Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айтып бүттүңбү деп туруп анан жооп бере баштайт. Түшүнүңөрбү? Ал дегени сен өзүңдү эле жакшы сезбегин, сенин атаң дагы, чоң атаң дагы ушул динде болгон. Ушинтип бутка сыйынып келген. Алардан өсүп, алардан өзгөчө болуп чыгып, сен ким болуп калыпсың? Сен кичинекей баласың. Сен алардан өтө албайсың. Ошолордун эле баласысың деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды эмне кылган? Кемситип пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды адашырганга аракет кылган инсан болгон. Ошон үчүн сен жакшыбы, атаң жакшыбы, чоң атаң жакшыбы деген суроолорду берет. Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламга келип тараптарды коет. Эгерде бийлик кааласаң, сага бийликти берейлик. Меккенин, Курайштин эң чоң бийи сен болгун. Байлыкты кааласаң, байлыкты берейлик. Аялдар кааласаң, аялдар топту берейлик. Кыскасы, дүйнөнүн бүт бардык боло турган нерселерди сунушташат Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламга. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям унчукпайт. Ошол учурда Аллах субханаху ва таала ушул аят түшүрөт. Ушул Кур'ан-ы Каримдеги сүрө түшөт. Хамим танзилун минар рахманир рахим аят түшөт. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям утбанын астында ушуну окуйт. Окуп келип, мына ушунчу 14-15 аяттар келип калганда, 13 аят келгенде فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود деген аятка келгенде бас дейт. Бул аятта мен силерге эскерттим, эгер баш тартсаңар Самуд менен Адка келген азап келет деген аятка келет. Пайгамбарыбыз окуп барып сажда аятына келет. Сажда кылат. Сажда кылгандан кийин Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям токтотот. Токтогондон кийин Утба баягы жерден туруп жөнөйт. Алар карап отурат бул жакта. Басып баратканда эле алар таанып карап туруп айтат: бул деле ишке жарабады.
Bunun dele söz görüp kaldı. Bul dele peygamberge sıyıklanıp kaldı okşayt. Oşo dinine okşayt deydi. Anan barat. Barganda bolgon okuyany tökpöy çaşpay aytat. Aytat, ne dedin dese bir sözler aytты ben düşünbödüm deydi. Sen kanday düşünböysün? Bizim çizdegi en Arap tilini yaxşı bilgen şair bolsoň, en mykty Arap bolsoň kanday düşünböysün degende, vallahi düşünbödüm deydi. Bir gana Ad menen Samud degende, oşolarga azap kelgende gana düşündüm deydi. Düşünbörmü? Men eçteke düşünbödüm deydi. Anan aytat, bul adamga tiybegile. Bul adam sykyrçy emes. Bul jindi emes, bul akyn da emes deydi. Tiybegile degende anan Abu Jahl aytat, sen dagı uşun dinege ötkөнү kalıpsın, sen dagı işe jarabadyň dep, ne kılat, alарды katty uruşup, anan Peygamberimiz karşılıgyny görsöte beret. Bula aytat, tiybegile men seni koşula almayyn, birok tiybegile buga bul şair emes degen sözüni aytat. Sebebi Kur'an-ı Kerim'de okukanda oşol hakikatty alıp düşündü. Çin ele adamdın sözü emes bul. Bu başardın sözü emes, Allah'ın sözü ekenini alıp düşüngönden uşuntu aytat. Mana uşul bolgon okuya, uşul sebepti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Mekke döwründe düşkön suretlerden birisi uşul Fussilat suresi. Mana uşunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah Taala oşol Utbah ibn Rabi'a kelgendegi aytkan okuyasy. Oşol wagtda uşul ayatda Allah Taala düşürgön. Surenin başında Allah Taala aytdy: Hamim. Hamim bul hurufu muqatta'at. Allahu a'lam bi muradihi. Allah'dan başka hiç kim onu bil albayt. Allah'ın bir sırrı. Tenzilun minarrahmanirrahim. Tenzilun masdar. Minarrahmanirrahim. Bu kitap düşürülgön Rahman Rahim'in tarafından. Öte borker, öte merimdü Allah'tan tarafından düşürülgön kitaptır. Bu sihir emes. Bu akın emes. Bu birödün jekeçe özünü söz emes. Tokugan, oyundan çıkargan söz emes. Bu en borker bolgon, en rahimdü bolgon Allah subhanahu wa ta'ala'nın tarafından düşkön kitaptır. Demek düşürgön zat munzil Allah borker merimdü bolsa alın düşürgön kitabi dagın rahmat kitabi. Düşünürmü? Allah kanday irayimdi bolsa anın düşürgön kitabi dag oşonçoluk irayimdi kitap. Adam zatına irayim ne kılgan tartulagan adam zatına rahmat tartulagan kitap uşul Kur'an-ı Kerim. Anda hiç bir şek yok. Allah Taala'nın en irayimdi kitabi, en yaxşı kitabi uşul Allah'ın kitabi Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra Allah aytdı: "Tenzilun minarrahmanirrahim." Bu öte borker, öte irayimdi bolgon Allah'ın tarafından düşkön kitaptır. Demek munzil düşürücü Allah borker irayimdi bolsa, anın düşürgön kitabi el munzal aldagı neken öte irayimdi kitap. Adam zatına tartulagan en irayimdi kitap Allah'ın ahırı kitabı Kur'an-ı Kerim bolot. Demek Allah siyaktı öyle bu kitaptın birinci sıfatı neken bu borker kitap. İrayimdi kitap. Allah'ın rahmatı bolgan kitabı. Kitabun fussilat ayatuhu. Bu şunday kitap fussilat ayatuhu. Anın ayatları bölünüp durat deydi. Fussilat'ın bir manası, faslara yafsuru degen söz bölüp koyu degen manası da var. Bölüp koyu. Faslara yafsuru manası bölüp koyu. Fussilat ayatuhu olsa bu kitaptın ayatları bölünüp durat. Kur'an-ı Kerim şunday kitap ayatları kıska bölünüp durat. Hamim bir ayat bitti. Tenzilun minarrahman ikinci ayat. Bitti. Kitabun fussilat ayatuhu Kur'anan Arabiyyan liqamin ya'lemun üçüncü ayat. Oldu. Bölünüp durat. Kıska ne nuska menen Allah Taala'nın büt bardığını ne kılat bayandap koyat. Oşun için fussilat ayatuhunun manası neken? Kur'an-ı Kerim'den ayatları bölünüp durat. Biriga biri kirip ketken emes. Andağı husn, cemal, fasahat, balagat öz ornunda kalgan. Oşun için balдар Kur'an-ı Kerim'de okuganda bölüp okuş gerek. Hep de öyle okugan bolboyt. Hazır bir oruga kaldı musulmanlar. Köpçülüğü uşul bizde orozoda köpçü musulmanlar hep de öyle Kur'an okusa boldu. Bu hep de aytgan kitap emes. Şunu algıla. Hep de öyle Kur'an okup, hep de öyle tarawide wala zalina min wala zalina min de öyle kete verse bolboyt. Ya'lamun ta'lamun yok anda emes. Okuganına soğup berilip ikinci masile turat turganlar. Kebir uçurlarda okugan Kur'an'ın sana karşı güvölük ötöt. Kebir uçurlarda Kur'an'da az okusan da köp soğup berilet. Oşun için Kur'an neken fussilat ayatuhu degenden bilinet bunu bölüp okuş gerek. Taravilerden hep
эптеп эле бир күндө хатым кылам, эки күндө хатым кылам деп Куранды чалкештирип, аралаштырып окуган болбойт. Ката-пата окуган болбойт. Антип окусаң күнөөкөр болосуң. Сооп албайсың. Тескеричи күнөөкөр болосуң. Ошон үчүн Кур'ан-ы Карим Аллахтын китеби фуссилат аятуху. Аяттары ачык бөлүнүп жазылган. Ошон үчүн токтоп окуш керек. Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламдын кыраатына баяндаганда Умму Салама энебиз, Айша энебиз радияллаху анха эстине чыгып атат. Айтат: харфан. Ta'nifu, yani ta'ni harfan. Ар бир тамгасы өз ордуна чыгат эле. Ар бир тамгасы өз ордуна чыгат. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям шундай кыраат кылат эле. Ошон үчүн Куранды өтө эле тез окуганда туура эмес тугандар. Бул Аллах менен сүйлөшүү, Аллахтын ырайым китеби бул. Буга ырайым кылыш керек. Эптеп эле мен хатым кылдым, 10 жолу хатым кылдым, таравейде бир күндө бүтүрдүм деген бир модага айланып кетпек, бул туура эмес нерсе. Мейли бир жолу хатым кыл, туура оку. Тажвид менен, кырааты менен сактап аяттарды окуп болот. Эгер эч ким түшүнбөсө, жөн эле кете берсең, яламун та'ламун болбой, болбойт. Жок дегенде өзү түшүнсүн, же аркадагы сами түшүнүш керек аны. Түшүнүңөрбү? Куран жөнөкөй китеп эмес. Аллах субханаху ва тааlanын бул китеби, мунун бир тамгасын окусаң канча сооп. Баарын катым кылсаң нурун ала нур, катым кыла албасаң колуңдан келгенче аракет кыл. Ошо уламалар айтат, тез катым кылгандан көрө 10 сүрөнү окуган жакшыраак дейт. Эптеп, септеп, чала түшүнбөй катым кылгандан көрө адам таракатайын нарагын окуй бер. Ошон үчүн Куран жөнөкөй китеп эмес. Куранда Аллахым китабун фуссилат аятуху Кур'анан арабийя. Көрдүңөрбү? Бул ушундай китеп, анын аяттары ачык айтылган. Бөлүнүп турат dedi. Бөлүнүп турат dedi. Фуссилат аятуху бөлүнүп турат деген бир манасы. Экинчи фуссилаттын манасы бит тафсилан баян кылды деген нерсе. Фуссилат бит тафсил. Кур'ан-ы Карим аяттарны ачык баяндайт. Эчтекени жашырбайт. Аллахтын китеби ал. Ырайымдуу заттын китеби, ал ырайым үчүн келген, ал эчтекени жашырбайт. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде бир жерде ижмалан айтса, экинчи жерде тафсилан баяндайт. Бир жерде ижмалан бир мазмунду айтып кетет, ошонун башка сүрөлөрдө башка жерде тафсилан айтат. Ол таштап койбойт. Фуссилат аятуху. Курандын аяттары ачык, айкын, бит тафсил баян кылынган. Эчтекени калтырган эмес. Куран хидаятка керектүү болгон нерсенин бүт бардыгыны Аллах субханаху ва таала эмне кылган? Кенен баяндаган. Китабун некен бул Аллахтын ушундай китеби, фуссилат аятуху. Анын аяттары ачык, айкын баяндалган. Кур'анын арабийя. Бул Кур'ан араб тилинде. Кур'ан деген араб тилинде. Кур'ан деген сөз макруун манасында. Түшүнүңөрбү? Бул мастар макруун манасында. Окулуна турган китеп деген сөз. Эң көп окулунган китеп Аллахтын китеби. Алхамдулилла, азыр деле дүйнөдө эң көп окула турган китеп Аллахтын китеби. Ошон үчүн муну Кур'ан деп айтылган. Кур'ан кара якраудан алынган. Ошондон макруун манасында, исм мафул манасында эң көп окулунган китеп. Кур'ан араби. Демек, Кур'ан-ы Карим араб тилинде. Себеби ошол убакыттагы мухатаб аввалин эң биринчи кайрылган адамзаттар кимде болгон? Арабтар болгон. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала араб тилинде баяндаган Кур'ан арабия. Бул араб тилинин фазилети. Аллах субханаху ва таала тилдердин арасында ушул тилди гана тандаган. Пайгамбарыбыздын тили, Кур'андын тили, бейиштин тили, бүт бардык нерсе жакшылыктын тили араб тили. Ошон үчүн Аллах айтып атат: Кур'анан арабия. Бул араб тилинде китеп. Ликауми я'ламун. Түшүнө турган, биле турган адамдар үчүн деп атат. Демек, Кур'ан-ы Карим бул жөнөкөй эле түшүнүп түшүнбөй туруп окуйдуган китеп эмес. Ким түшүнүп окуса, нурун алану. Түшүнгөн сайын бунун ичиндеги илми, хикматтары, ичиндеги жакшылыктары чыга берет. Ал түгөбөйт. Ла янқази ажаибуху. Хазрат Али разияллаху анху сөзү бар. Ла янқази ажаибуху. Бунун ажайыбы, ичиндеги таң калыштуу нерселери, байлыктары түгөбөйт. Адам окуган сайын окугусу келе берет. Бир китепти бир жолу, эки жолу, 3 жолу окугандан кийин окуң келбей калат. Жаттап да коесуң, кой да окубайм деп окубайм, окуң келбейт. Ал канчалык сонун китеп болбосун. Бирок Кур'ан-ы Карим ушундай китеп, азыр окуп бүтсөң дагы окуң келе берет. Азыр окуп бүттүң, дагы окуң келе берет. Ошондо Аллах тааланын рахим китеби. Ошон үчүн айтып атат, бул Кур'ан китеп араб тилинде ликауми я'ламун, билген адамдар үчүн. Түшүнгөн адамдар үчүн деп атат.
Demek Kur'an'dan maksat düşünüp, içindeki mazmunga düşünüp amal kılуу jana iman keltirүү. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın kitapları sıfatlarını aytıp atat. Anan keyingi sıfatı bu kitap Beşir. Beşir ve Nazir. Beşira ve Nazira. Beşir degen kuvanıç, suyunç haber beredi. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabı adamlarga suyunç tartıp bolaydı. Adamlarda жақсы амал кылсаң, бейишке киресиң, бейиште мондай сыйлыктар берилет, мондай неаматтар берилет деп Аллах Субханаху Таала баяндайт. Башир. Ва назир, коркунуч, коркутуу. Бул да Кур'андын içinde бар нерсе. Kur'an korkutат. Eğer iman keltirmesең, musulman bolбосоң, Allah'a işenbesең, şirk kılsaң, butqa sığınsaң, akırı sen ne olasın? Dozakka kүйөсүн деп ескертет анда. Kur'an'ın iki sıfatı var. Beşira ve nazira. Düşünüyorsunuz mu? Allah Subhanahu wa Taala bendelerge düşürgen kitapta iki neseni kamtıgan. Kim söylüyor? Birincisi neken? Başir. Suyunuç, hoş haber, kuanış tartulav, ikinci tartulav, ikincisi nazir. Neken al? Korkutu. Demek ulamalar aytat Allah'ın kitabı Başir ve Nazir olmasa peygamber de oşonday. Peygamberimizin sıfatları Başir ve Nazir. Oşol arkulu ümmetke kelgen ulamalardan dagın iki sıfatı boluş gerek. Beşira ve nazira. Bir gana fazail aytpastan, fazail bilen koşa nazir da gerek bolat. Düşünüyorsunuz mu? Eldin barıga suyunçul ayta berbesen, makta berbesen, kede alardı korkutup da turuş gerek. Eskertip korkutup turuu dagın zarılçılığı var. Oşonun üçün Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Taala Kur'an'ı sıfatlayıp atkanda beşira ve nazira. Bu meken başarat beret, suyunçulayt, kursan kılat, jana nazir korkutat. Korkutat. İki sıfat eten Kur'an-ı Kerim'de var. Demek alımdın, ümmetke imam bolgan insanlardan sıfatı dagın başir de boluş gerek, nazir de boluş gerek. Eğer toora emes kılbatsa, toora emes kılganını aytıp korkutuş gerek. Uşul amalda ölüp kalsaң, dozakka barıp kүйөsүn. Ушундай көрсөң имандан ажырайсың деп элдери коркутуу, аларды туз жолго алып келүү бул дагы уламалар билдирди. Ошон үчүн Кур'ан-ы Керимде Аллах Субханаху ва Таала башира ва назира dedi. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Эми Kur'an-ı Kerim аларга пайгамбар окуп бергенде فأعرض أكثرهم алардын көпчүлүгү баш тартты. Пайгамбар уккан жок. فهم لا يسمعون. Алар угушпайт dedi. Алар угушпайт дегени симаун нафия манасында. Алар угуп пайдаланбайт деген сөз. Алар угат, кулагы бар, бирок аларга кулагына түшүп, ал сөз таасир тийбейт деген сөз. Вахум ла ясмаун деген манасы. Түшүнүңөрбү? Демек, угуу качан пайда берет? Эгер уккан нерсе жүрөгүңө түшсө, ошо пайда берет. Кулагыңда эле калып кетсе, жүрөк келбесе пайда бербейт ал. Ошон үчүн фахум ла ясмаун деген Аллах Таала айтат. Алар баш тартты, баш тарткан себеби негизи иллаты фахум ла ясмаун. Алар угушпайт dedi. Demek жақсылыкты угуп туруш керек. Жақсы сөз уга берсең, bir күн болбосо bir күн сенин жүрөгүңө Аллах Субханаху ва Таала хидаят берет. Укпаган жаман нерсе. Мага кереги жок муну. Мен айтпай эле кой, мен укпаймын деп кеткен адамдар көбүнчө хидаятка келбей калат. Хидаяттан алысып кетет. Ошон үчүн хидаяттын жолу эмне кылыш керек экен? Угуп туруш керек. Уккан адам жакшы адам болот. Укпаган адам эмне болот? Бузулат. Buzulganга себепкер болгон нерсе укпашчылык. Вахум ла ясмаун деген алар угат эле, бирок алардын жүрөгүнө ал пайда бербейт эле. Түшүнүңөрбү? Сима нафия. Аларга пайда берүүчү угуу жок эле. Ла ясмаун манасы ушул. Кулагы жок экен деген манасы эмес, дүлөй эмес. Алар укпайт дегени угуп пайда көрбөйт деген мааниде. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Bu kafirlardın sözü. Alar uqpayız dedi, uqpagan sebeplerini de bayanlap atat. Nege uqpayt? Ve qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayh. Alar aytıştı, bizde akinna, жүрөгүбүздө parda var. Tosuk nerseler biz жүрөгү tosulup kalgan degen söz. Tosulup kalgan pardası var. Mimma tad'una ilayh, sen çakırgan nersege. Yani sen bizi kança çakır, bizge kança davat aytpa, bizin жүрөгүбүздө pardası var. Düşünüyorsunuz, al жүрөгүбүзгө hiç kaçan senin sözün jetip kelbeyt dedi. Demek aldın ala özleri tayar turat, senin sözün aytkan sözün min jol aytsaң delе bizim жүрөккө kelbeyt al. Ve fi kulubina neken? Akinna. Akinna degen
Gıta manasında, oşol agıtiya manasında tosulup kalgan degen söz. Жүрөгүбүз tosulgan, pardası var. Ve fi azanina vaqr. Vaqr. Jana kulağımız oor деп атат. Vaqr деген sakil manasında oor. Yani kulağımız ukpayt degen söz. Жүрөгүбүзгө parda var. Kulağımızdagı ne? Ukpayt kulağımız. Ve min beynina ve beynike hicab. Jana senin menen bizdin ortabızda daha bir hicab var, parda var. Fa'mal innana amilun. Sen özün amalını kılgın, biz özümüz amalımızı kılabız деген söz. Sen özün bil, biz özümüz bilebиз деген мана. Түшүнүңөрбү? Алар айтты укпайбыз, анын себеби эмне экен? Биздин жүрөктө үч нерсе бар. Үч нерсени айтты, үч нерсе аркылуу бизге илим келбейт. Яни илим келе турган жолдордун бүт бардыгын биз жаап койгонбуз. Илим адам кулагы менен укканда келет. Илим адам баягы жүрөгү менен ойлонгондо келет. Илим көргөндө келет. Түшүнүңөрбү? Биз айтты сени көрбөйбүз. Seni ukpayбыз, seni менен айткан сөзүңдү биздин жүрөгүбүзгө түшпөйт, келбейт, аны менен биз ойлонбойбуз, фикирленбейбиз деп инкар кылышты. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. Seni çakırgan nерсе биздин жүрөгүбүзгө келбейт, биздин жүрөгүбүздө эмне бар? Парда бар. وفي آذاننا وقر. Вакыр деген ошол сакир манасында биздин кулагыбыз укпайт, үлөй деди. ومن بيننا وبينك حجاب. Yani bu деген söz sen başka dinde biz başka dindeyiz деген söz. Түшүнүңөрбү? Hicab manada ошол. Senin dinin başka, bizdeki başka. Lakum dinukum waliyadin lakum dinukum деген эле manada. Fa'mal innana amilun. Sen bilgeningди kılgın, biz özümüz amalыбызды кыла беребиz. Bilgenibizди кыла беребиz деп алар жооп берди. Пайгамбарлар келгенден кийин аларга кафирлар жооп берген. Бирок пайгамбарлар эч качан сөккөн эмес. Uruşkan emez. Çünkü Peygamberin milleti macburlap dinge alıp gelip emez. La ikraha fid din. Din hiç kaçan hiç kimde macburlap gelmeydi. Femen şa'a felyu'min ve men şa'a felyekfur. Açık ayet Kur'an. Kim kalasa iman geldirsin, kim kalasa geldirmesin degen. Oldu. Onun için Kur'an-ı Kerim'de peygamberler bar macburlap anı dinge çakır demeydi çıkacak. Çünkü aytты biz ukbayбыз, көрбөйбүz, seni benim yolum başka dep açık aytты. Peygamber me dedi, neyle anda özüңөр bilgile, men болгону bir peygambermин dedi. Болгону men bir peygambermин dedi oldu. Çünkü oşon üçün din hiç kaçan жүрөктү majburlabayt. Din özünün husnu menen, özünün jamalı menen tarkagan. Çünkü majburlogонго зарычылык жок. Majburluk ayakta болот тугандар. Nakыс нерсе болсо, kamil bolboso, жакшы нерсе болбосо, ошого majburlап өткөзөсүн. Özü nur bolso, özü чырайлуу болсо, özü mükemmel толук болсо, ага majburлаган зарычылыгы жок. Адам өзү алып келет ага. Ал өзү келет деген нерсе. Ошон үчүн дин өзү mükemmel, өзү толук, ага эч ким majburlабайт, пайгамбарлар да, алымдар да, башкалар да, адамдар өзү алып келет деген нерсе. Аллахтын дини ушундай. Onu карап койгула, түшүп кетпесин ана бала. Алардын жообуну Кур'ан-ы Керимде Аллах айтат: "Кул иннама ана башарун мислукум. Юха иlayya annama ilahukum ilahu wahid. Fastaqimu ilayhi vastaghfiruhu ve veylul lil müşrikin." Aytkın, men болгону силер сыяктуу эле бир инсанмын. Өзгөчөлүгүм юха ilayya. Мага Аллах вахий жиберет. Al vahiy, al жалгыз Allah, anı şeriki жоқ. Fastaqimu ilayhi. Ошол Allah'a түз истикамат менен баргыла, андан кечирим сурагыла, жана мушриктерге азап болсун деген аят. Көрдүңөрбү? Айткын иннама ана башару мислукум деп. Пайгамбар айтат, мен пайгамбармын деп атат. Болгону силер сыяктуу эле инсанмын деп атат. Пайгамбарларга ар дайым болгон этираз, бул неге пайгамбар болсо, фериште болгон эмес, неге башка махлук болгон эмес деген этираз көп кылган. Kur'an-ı Kerim'de ar daim Allah Teala'nın peygamber jibергенде aytat innama ana basharun mislukum dep aytat. Aytkan alarga men sizler siyaqtуу эле инсанмын деп. Себеби инсандын hidayatına insan келет тугандар. El cins yemilu ila cinsihi. Cins cinsini tanıyt. Ошон үчүн Allah Teala eç kaçan peygamberlerde ferişte jibерген эмес. Ferişte менен insan başka mahluk ökөө bir-биrini түшүнө албайт. Ağa kelсе aytat sen feriştesin, sen jebeysin, içpeysin, senin nafsың жок, sen başka mahluk, men başka mahluk dep başıйбай коет. Ошон үчүн Allah Subhanahu wa Taala ar daim insandын hidayati үчүн, adamlarga багыт бериш үчүн жибергендери бүт бардыгы инсан эле болгон. Мына үчүн Аллах айтып атат: "Иннама ана башарун мислукум."
Bul başar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka biz siyahtı öyle bir insan negizinen yuha ileyye özgöçölük. Yuha ileyye. Allah öz tandap algan ağa vahiy geledi. Jönöke insan emes al. Çünkü jönöke barı siyahtı insan emes al özgöçe insan. Adamlardan en içindeki en aslı, en nagızı, en danışmanı peygamberler болады. Oşun için aytып атат. Yuha ileyye mağa bolgon Allah'ın taraftan vahiy geledi dedi. Al vahiy meken annama ilahukum ilahu vahid bas. Büt peygamberden davası ne olgan tawhid bolgan. Kança peygamber kelgen bolsa, büt bardyk alıp kelgen la ilaha illallah degen. Kança peygamber kelgen bolsa, büt bardyk birleşen aytkan la ilaha illallah. Düşünüyorsunuz mu? Oşun aytып annama ilahukum ilahu vahid. Bir Allah kalan butlarga sıyınbagıla, жалгыз Allah'a işengile degen davamen kelgen. Fastaqimu ileyh. La ilahe illallah tawhidden keyingi söz istikamet. Gördüңөр mü? Fastaqimu ileyh. Allah'ın yolunda bekem bolgula degen söz. İstikamet degen oşol İslam dininde şariatka bekem turu. Asıl usul. Düşünüyor mü? Asıl usul nese? Oşonun için aytılat al istikama fawqal karama. Al istikama fawqa alf karama. İstikamet min jolu keremet körsetköndөн jakşırak deydi. Asmanga çıktın, yerge düştün, suda basıp öttün, karamat körsetip tasın. Al karamattan göre bir neşeni istikamat menen kulu jakşırak. Düşünüyor mu? Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Ta'ala tawhidden keyin gele sözdü fastaqimu ileyhi degenden işara kıldı. Negizisiler iman keltirgenlerden keyin emi oşol nesege bekem bolgula dedi. Asıl usul. Gününe 5 mal namaz okuşluk istikamat menen usul asıl. Değişin okudun, asırga geldin, şamga geldin, mağribke geldin, işaga geldin, fajrga geldin, kaytalanıp tat. Günün kaytalanıp tat. Usul istikamat. Usul menen adam bolat. İstikamat menen kılgan işte bereke bolat. Usul istikamat menen Allah'ın tabasın. Allah'a jetkizүүчү jol istikamat. Düşünüyor mu? Tüz yolda daim boluşluk. Buna şunu istikamat aytılат. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz ayet düşürgen fastaqim kama umirt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytan şeyyebat nihut ve ahavatuha fastaqim kama umirt. Kur'an'da Allah aytat Allah kanday buyurgan bolsa oşondoy bol degen ayet düşkönde uşul ayet meni çaşımda gartı degen. Kıyın nese oşondoy. Kıyın nese oşondoy. Oşon üçün ballar istikamat negezi nese. Talabalar da medreseye kelip istikamat men okusa 7 yıl 8 yıl Allah ilim beredi. Orudum dep, şultap aytıp, oynop, sabakka kirбей, kaçıp жүрүp okusa eçteke bolбойт. Eçteke bolбойт. İyigiliktin artı baştalışı istikamatlı durat. 7 yıl çıdap okup koy, zehinin pas bolsa dele okuy ber, istikamat men oku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ilim bere beredi. Büt bardık iyigiliktin aslı istikamata durat. Allah'ın tamam desek, Allah'ın dostu bolam desek, anın birine jolun eken istikamat. Oşol amalыңды daim atkar, daim atkar. Zikirleringdi gününgü daim atkar. Kur'anыңды atkar gününe. Davat kılsang davatыңды atkar. Salavatыңды atkar, istighfarыңды atkar. Ne amal kılsang oşonu daim kıl. Muna uşul istikamat. Muna uşul arqılı Allah'ın tababız biz. Oşonun için Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın fastaqimu ileyh. Fastaqimu ileyh. Allah'a şengile, жалгыз Allah'a tawhidke, yen fastaqimu ileyhi oşol yoga bekem bolgula dedi. Bekem karmangıla, oşol joldogu özüңdün vazifalaryňdy, ma'mulatul yawmiyany günüň taştabassan atkargın degen söz. Fastaqimu ileyhi vestagfiruhu. Andan keyin ayetde istiğfar da aytıldı dep atar. Emi sen tüp-tüz jüre albaysın. Kemçillik bolat. Adaşasın, jaňylışasın, toora emes kılasın, oşolarga keçirim sura dep atar. Düşünüyor mu? Biz ferişte emes. Ferişteler ne kılat? Allah ne hüküm kılsa oşonu atkılat boldu. Bizde anda emes. Kede uktap kaldın, kede zerigip kaldın, kede ataylap, kede unutup kalıp bir dekeni kılıp koyarsın. Doğru insanız. Biroq istikamatın jolum neken? Daroo oşol zamat istiğfar. Kemçilik boldu, astagfirullah. Bir namaz kaza bolup kaldı mı? Astagfirullah. Allah'tan keçirim suradagın kayrap eken başta. Zikirin kalıp ketdi mi? İstiğfar toba kayradan başta. Güne oldu mu? Toba kıl kayradan kel degen söz. Düşünüyor mu? Uşuntip istikamat menen ketile beret.
İstikamat dese tüp tüzüğü tutuşup alıp ele, ana menden günö sadır bolboyt, günökör bolboymун деген masale emes. Sen robot emessin. Sen ferişte emessin. Bola beret. Biroq oşolordun bardygyny ne ötüp ketesen, ötüp ketken jolu bolat. Ana Allah'dan juup tazalaydigan jolu bar, al istigfar. Oşol istigfar menen juup tazalap, kayra istikamat menen kıla beresin. İstikamat menen barıp oturup, ahire inşallah Allah subhanahu wa ta'ala tabasın. Muna şunu Allah'ım aytып atat. Fastaqimu ileyh vestagfiruh. Gördüңөр mü? Allah Ta'ala'nın yolunda tüz жүрgüle. İstikamat menen bekem turgula. Vestagfiruhu. Jana Allah'dan kechirim suragıla. Жаңылышып kalsaňar, to'ra emes bolup kalsa, günö bolup kalsa, ana Allah'dan kechirim suragıla. Darao ошол замат kechirim suraş gerek. Kim kechirim surayım, men günökörmün, Allah meni kechirбейт деген болбош керек. Bu şeytanın oyu. Şunday eken men kıla albayt ekem debeş gerek, sen kıla alasın. Allah Ta'alam ben dese kıla albayt turgan işke buyurbayt. Sen 5 vakit namaz okuy alasın. Sen bir yılda bir zeket bere alasın. Sen bir yılda bir ay roza karmay alaysın. Sen kaçka bargaňa kudretin jetet. Oşolor bardygy mümkünçülük bolgondoru Allah farz kılgan. Demek adamın özünün istikamatı gerek. Özünün bekem nesi gerek? Niyeti gerek. Ar bir nesege adam meni kılat. Menetini bilet da. Tamak jegende menet kılış gerek. Tamakты kartoşkany atysın, mayga koýusun, pişirasın, ana alıp gelesin, tabakka salasın, anan bismillah dep kolunda alıp, anan çaynap jep, anan giret da. Menet. Deseň ötüşüp kalbyt da. Şonuň üçin İslam dini dinge bekem bolu, istikamatga dagın amal gerek. İstikamatga dagın amal gerek. Oşol amalyňdy bekem kılıp geçsek Allah subhanahu wa ta'ala anan makam nasip kılat. Allah subhanahu wa ta'ala anan istikamat nasip kılat. İstikamatın arkasından şu çoň makamlarga, çoň yerlerge jetesin. Allah'ın aslındağı dostu bolgongo, awliya bolgongo, çoň insan bolgongo, jalpy ümmetke paýdaly bolgongo büt bardygyna negizgi nerse adamdын infiradi amaly istikamat. İçtimai amal menen bolboýt bunlar. İnfiradi amal jana istikamat. Oşonu har bir adam istikamat menen kılat, ana Allah Ta'ala yetkizet. Buna şunu Allah aytып atat. Fastaqimu ileyh vestagfiruhu ve veylul lil müşrikin. Gördüňörmü? Allah'dan kechirim suragıla, eger kemçilik bolup kalsa, ve veylul lil müşrikin degen ayatda Allah aytып atat. Emi müşriklerge azap bolsun dedi. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala mazır ayette 3 türlü azap, 3 neseni aytып atat, azapka sebep bolat dep. Birincisi ve veylul lil müşrikin. Vayl degen jahannamdın bir atı, jahannamdın özü, azap degen de manası var. Kıskası müşriklerge azap bolsun dedi. Tawhid dege ahli tawhidde Allah sıylaydı. İman keltirgende Allah sıyla beşi girgizet. İman keltirmegen müşriklerge azap bolat. Oşonu aytdı. Vaylul lil müşrikin. Müşriklerge vayl bolsun, azap bolsun. Allah kimdir? Ellezine la yu'tunaz zekah ve hum bil ahireti hum kafirun. Birincisi müşrikler de aytdı. İkincisi alar zeket berişbeyt dedi. Allah'a da azap bolsun. Üçüncüsü ve hum bil ahireti hum kafirun. Allah ahiretke işenbeyt dedi. Üçöňüne teň Allah azap bolsun dedi. Gördüňörmü? Demek müşriklerge Allah Taala azap beret. Ahli tawhid, Allah'a işengen, jalgyz egenlerge Allah Taala beýiş beredi inşallah. Barızga Allah beýiş menen silasın. Ellezine la yu'tunaz zekah. Alar ne kılbay? Zeket berişbeyt dep atat. Demek zekettin hükümü İslam'ın başına nereye düşkün? Biroq tafsili keyin kelgen. Zeketden biyetten murat islahi manasında oluşu mümkün. Biroq köpçülük ulamalar aytadi bu biyette kayrımdуулuk manasında. Çünkü alar bir-birine kayrımdуулuk kılbayt degen söz. Kafirlar uşunday bir nime bolgon, bir-birine kayrımdуулuk kılbayt ele. Jakşylyk kılbayt ele. Sebebi jakşylyk kılgan adam ne üçin kayrımdуулuk kılat? Al ahirette oşonun soğuğunu göreýin dep kılat. Biröge bir deşeni beresin. Oşonun soğuğunu, oşonun jakşylygyny ahirette göreýin dep beresin. Kafirlarda ahirette iman yok, oşonu kılbayt. Biroq kim jakşylyk kılgan bolsa, ahiretke dep je jakşylyk kılgan bolsa, Allah subhanahu wa taala oşo jakşylygynyň bereketi menen aga iman nasip kılat. İman nasip kılat. Oşoň üçin bereşendik sıfat, jomartlyk sıfat, sahavat bu en çoň nimet. Sahih adam, jomart adamga Allah subhanahu wa taala en birinci iman nasip kılat. Görüp? Al dinde jok bolsa dele sahavat boladigan bolsa, oşol bereşendigin arkılуу Allah taala iman nasip kılat. Musulman bolup turup
Эми берешендик кылса, Алла Таала анын даражасын дагы бийик кылат. Ошон үчүн сахабат берешендик өтө чоң неамат. Өтө чоң неамат. Сахабалардын ичинде келет Хаким ибн Хизам разияллаху анху. Айтат: "Я Расулаллах, мен мусулман болгонго чейин кылган жакшылыктарым бар эле, алар эмне болду?" дейт. Мусулман болгонго чейин берешен адам болгон. Ошол кылган берешендигим, жомарттыгым, жакшылыктарым каякта калды, эмне болду дегенде, "Асламта ала ма салафта мин хайр." Ошол жакшылык себепти мусулман болдум деген. Чүнүгөр иманы жок эле, бирок жакшылык кылдың эле, Аллах сени жакшы көрүп, менин пенделериме бир кайрымдуулук кылып атат деп, Алла дагы сага эң жакшы болгон неамат иман нематын насип кылды деп. Ошон үчүн туугандар, айюхат талаба берешеңди жакшы сыпат. Аллага жагат. Аз гана болсо дагы бере бериш керек. Ошон үчүн карасаңар, Кур'ан-ы Каримде тозокко түшкөндөрдүн экинчи сыпаты, биринчиси мушрик болсо, экинчиси аллазина ла ю'туна зака дегенден билип атат, ал кайрымдуулук кылбайт деп атат. Кайрымдуулук кылган адам жакшы адам болот. Ага Аллах субханаху ва таала эмне кылат? Иман насип кылат. Иман насип кылбаса дагы Алла таала эмне кылат? Жок дегенде дүйнөдө кылган жакшылыгынын бүт баардыгын эсе кылып көбөйтүп берет. Эң жаман адам бакыл адам. Сараң адам, ичи тар адам, дүйнөнүн кулу болгон адам эң жаман адам болот. Чүнүгөр Алла сактасын. Кафир болсо өтө жаман, мусулман болсо ал деле жаман. Мусулман берешен болуш керек. Ошон үчүн тозокко чыгып турган бир нерсе эмне экен? Кайрымдуулук кылбайт алар деди. Зекет беришпейт деди. Wa hum bil ahirati hum kafirun. Üçüncü sebebini aytты. Алар ахиретке иман келтирбейт. Ахиретке иман келтирбейт. Ошон үчүн аларга азап болсун. Вайлун, азап болсун деди. Биринчиси экен мушрик алар. Тавхидтин хилафы. Экинчиси зекет беришпейт, яғни кайрымдуулук кылбайт деген маанада. Үчүнчүсү экен ахиретке ишенбейт. Ошон үчүн буларга азап болсун деди. Андан кийинки аятта Аллах субханаху ва таала мусулмандарды баяндап атат. Инналлазина аману ва амилус салихат лахум ажрун гайру мамнун. Албетте Аллага иман келтирип, жакшы амал кылгандар үчүн лахум ажрун гайру мамнун. Аларга бериле турган ажыр, сооп эсеби жок дейт. Аларга берилген сооптордун эсеби жок, ал түбөлүк сооп деген сөз. Инналлазина аману ва амилус салихат. Демек Кур'ан-ы Каримде ар дайым аману ва амилус салихат. Аману ва амилус салихат деген чогуу келет. Иман менен кошо жакшы амал өтө зарыл балдар. Өтө зарыл. Биз баарыбыз эле алхамдулилла мусулманбыз, мусулмандын баласымын дейбиз дагы намаз окубайбыз. Фарздар аткарбайбыз, туура эмес нерсе. Кур'андын талабы иман келтирдиңби, жакшы амалдарды да кыл. Мусулманмын дегенден кийин мусулмандыгыңды далилде. Намаз менен, зекет менен, орозо менен, хаж менен, башка амалдар менен далилде. Ошон үчүн Кур'анда аману ва амилус салихат. Аману ва амилус салихат. Көрдүңөрбү? Аману ва амилус салихат ва мугайяра бул. Атф мугайяра. Демек иман башка, амал башка. Түшүндүңөрбү? Албетте иман келтирип жакшы амал кылгандар үчүн лахум ажрун, Аллага ажыр берилет, гайру мамнун, ал түгөбөй, чексиз. Алланын рахматын карагыла, адам баласы 50 жыл, 60 жыл ибадат кылат. Аллах кааласа, ошо 50 жыл, 60 жыл эле сыйлап, кийин чыгарып койсо болот. Ошончолук кылдык да, акыңды алдың, Алла үчүн ибадат кылдың, 50 жыл. 50 жыл бейиши жашайсың, кийин чыгарып койсо жарашат. Себеби Алланын эмеси. Бирок Аллах субханаху ва таала кылбайт. Аллах субханаху ва таала андай кылбайт. Аллах субханаху ва таала адам баласы 50 жыл, 60 жыл эптеп амал кылат, бирок ага берилген неамат түбөлүк. Түбөлүк. Субханаллах. Азап да түбөлүк, неамат да түбөлүк. Бунун себеби уламалар айтышат, асылда бул сыйлык бар го, ажыр. Бул амалдык эмес. Бул жаза, бул имандык. Бул жаза имандын жазасы, неамат. Иманга берилген нерсе ал сыйлык. Иман, мусулман түбөлүккө имандуу болуп калат. 1000 жыл жашайбы, 10 000 жашайбы, бөлөктө тиякта калса деле иман ажырабайт. Иман түбөлүк болгондон кийин Аллах субханаху ва таала амалдыгы эмне жазасын дагы түбөлүк кылып койгон. Анан табан эмне кылган? Ошол амалдарга дагы несини соогуну Алла бере берет. Аслында бейиштеги берилип аткан неамат, түшүнүп алгыла, бул имандын неаматы. Иманга берилген неамат. Иман түбөлүккө болот, ошон үчүн ал жердеги неамат да түбөлүк болот. Кафирдин күфрү да түбөлүк. Ал ниет кылган эч качан мусулман болбоймун деп.
Anın niyeti, küfürlüğü tübölük bolot. Oşon üçün aga berilgen jaza, azap dagın tübölük bolot. Görüp, aga berilgen jaza, azap dagın tübölük bolot. Aliyazu billah, Allah saklasın. Oşon üçün tugandar, egerde bizge özü koyo turgan bolsa, misalı 50-60 yıllık gana ibadatка Allah Taalam bir nimetini berse, misalı da, anda andan keyin kurkalabız. Allah Taala anday kılbayt, mehrimdүү zat, Tanziminir Rahmanir Rahim başında başladı. Mehrimdүү zat ne kılat eken? Allah'a işengenderge, jaşamal kılgandarga lahum ajrun gayru mamnun dep bayan kılgan. Gördüңөрбү? Alardın nesi ajrı toktop kalbayt deyt. Al toktoboyt, al berile beret. Anın çegi jok degen söz. Oşon üçün Allah Subhanahu wa Taala bizge bergen kitabi bul en kımbat bağlı kitap tugandar. Bul ırayim kitabi, bul rahmat kitabi. Oşon üçün Kur'an-ı Kerimdi şaşpastan toora okugula. Anan Kur'an menen koşa amal kılganga da Allah Taala tawfik bersin. İman menen koşa, musulmanmın degen dava menen koşa amalda boluş gerek. Eki nese jol kesse inşallah epte bir iman menen ölüp ketsek Allah Subhanahu wa Taala tiyakta ahirette neken lahum ajrun gayru mamnun çeksiz bölük nimetler berem deydi. Allah Taala barızga nasip kılsın. Subhanakallahumma ve bihamdike.